Ito po ang may okra. Oh, may dulas-dulas. Oh. Oh. Dali. Sarap. Sarap-sarap naman. Masarap. Sarap. Oh. Masarap-sarap po yan. Dali. Dali. Wow. Dahan-dahan. Ah. Masarap po. Sarap. Oh. Sarap. Oh. May okra. Oh. Dali. Sarap ano. Oh, ubusin ni Hurachi ito eh. Oh. Oh, dahan-dahan mo na. Ayan. Sarap ano. Oh, tiga. Inabot na. Oh. Madulas-dulas pa na ano. Bukas naman alugbati. Alugbati ano. Bukas. Alugbati. Sarap ano. Oh. Ito pa oh. Oh, dali oh. Oh, dali. Dali. Oh, ayan. Kukunin ni ate. Ayun si ate. Ayun si ate. Oh, dali. Teka. Ayos ka ng upo. Nakataas pa kasi paa mo eh. Punas muna yung nguso. Ah. Oh, dali. Ay. Huwag mo kamayin yan ah. Kinamay na. Dali. Hinahawal ka tigil eh. Dali. Ayun na si ate. Ito na si ate. Oh, dali. Oh. Sarap. May ko may dulas eh no na. To. Dali. Ayun na si ate. Sarap. Sarap naman oh. Sarap ano. Ay, agawin ni ate yan. Agawin ni ate. Dali. Ate. Oh, dali. Ate. Dali, subo na. Ayan na si ate. Ayan na. Tiga. Punas mo na yung nguso. Sarap naman, oh. Wow, oh. Ubus ako, sarap. Ito pa, oh. Hindi na lang. Teka. Malalaglag. Sarap naman. Unti na lang, oh. Mauubos na. Dali, oh. Op. Dali. Water break muna. Water break.
Paano ba? Bingi. Water break. Okay. Okay na po. Tigay mo ka mo. Itigaw mo si Ate Yandan. Titignan mo. Kain ka na. Nahabol ka ng tingin dyan eh. Uy! Ala sila ate eh. Sige na po, babay na po. Babay ka na.